Buenas noches. Voy a empezar honrando al anfitrión y a este lugar. En la periferia de Vigliardi hay 5 flores blancas en medio de todas las palabras. Blancas, casi verde, silencioso. Copiadas al espejo triangular son 10 diamantes, y eso significa. Alrededor sostienen la tarde como pueden, van soportando el tiempo, con palabras sencillas por donde respira el aire de los cuerpos. Tratan de olvidarse de la muerte, del sol que resplandece allá afuera después de la tormenta. Pero hay un silencio que rompe todas las cosas. 5 flores blancas, casi verdes, lo recuerdan. Acá está la musa. Los flores blancos resplandecen con su luz invisible, reverso del tapiz de la materia, hilos ocultos en el alma del mundo. Hay días de perro blanco que siguen ahí, no pasaron. Una conversación bajo la marquesina de una juguetería. Mi día sagrado, secreto, de perro rítmico blanco. La despedida con que todo empezó. 260 días después, otro perro rítmico hace señas e insiste en la mirada que pudo haber sido el camino supremo que hubiéramos tomado, el encuentro posible, la línea temporal alta. Fue perro eléctrico blanco cuando el alma supo de un poema que estábamos escribiendo los dos al mismo tiempo. Fue rítmico perro blanco cuando el sol dio 5 vueltas, justo al solsticio, tras la última mirada en el umbral. Ni cruz ni espada me impiden pararme aún al sol de esa conciencia, al pie de los sellos inscriptos en piedra en una tumba en Palenque. Cifra de mi nostalgia y de un tiempo futuro en el alma del mundo, números de una vida nuestra que sigue transcurriendo sin nosotros. Y ahora les voy a leer poemas de un libro nuevo que está por salir, que se llama Patapé Real. La noche en que rompimos el Olimpo. Los salvajes nos trepamos al cielo por una escalerilla de canciones. De la sangre a la nube saltamos danzando. Escalamos un cerco de palabras mudas, palabras batidas como tambor. Somos tambores, celebramos el mero cuero que nos tensa. De lo negro a lo verde nos conduce la música del latido, el tañido de una cuerda donde todas las almas del aire vibran. Los salvajes rompemos teatro bailando, tal es nuestra alegría, alegría de estar vivo en un cuerpo. Salvaje es el asombro de existir, salvaje el beso al borde del abismo. Y no fue cine, fue la muerte mirándonos, la carcajada ante la boca del fusil. Los salvajes nacemos bien lejos del tiempo, bebemos ríos púrpura en la noche, pintamos en los muros de los barrios payasos, rosas y tigres que navegan. Oro puro es el sol en la mañana salvaje. La juventud salvaje fue mi ancestro, mi animal luminoso. Ancla soy de aquella luz de fuego. Escrito en un cartón de pizza a Willie Harvey. Vamos a pronunciarlo bien. A Willie Harvey.
Hay una noche adentro de la noche, una luz más honda y más clara que el día. Hay una memoria más profunda que el tiempo. ¿Qué sombra bebe conmigo? Los orantes detienen el día, agradecen haber sido sembrados en la materia. Caronte se quedó sin su peaje y vos ahí, fumando todavía, ya sin tiempo, ya sin cuerpo. Fumando todavía, ya sin cuerpo. Yo, que pensaba sostener tu mano en viaje, no plasmo más que una escultura de sonidos, por si acaso estuvieras escuchándome del otro lado. Este se llama Cementerio de Bolsillo. Tengo el teléfono celular lleno de muertos. Nombres, sombras de formas, huellas de sus voces. El armazón de una ilusión de ausencia que se sostiene en la memoria frágil, cuando ya el mar del mundo se ha cerrado y nada más parece desgarrar la luz. Perduran en mi cementerio de bolsillo la novela que fueron esos chats imborrables. En algún otro sueño me avisan que renacen y les deseo suerte en su nueva temporada. Y ahora voy a invitar, a dos poetas que quiero y admiro mucho, a Cecilia Muñoz y a Marcelo Cutró, para decir un poema a tres voces. Este poema que voy a decir a tres voces forma parte del libro que estoy escribiendo ahora. 25 de marzo, o de la tiranía como argumento de ventas. Lector argentino. En estos tiempos oscuros, ahora que se puso de moda la crueldad, Lea este poema. ¿de qué se trata? Resumirlo en 2 palabras. 2 palabras. No sé. No lo sabré hasta que esté escrito. Pero vos, ¿qué emoción estás tratando de expresar? El miedo, como siempre. ¿A qué? Miedo al dolor del otro. Miedo a hacer estallar su fragilidad tan explosiva. Miedo a cada uno de los sobrevivientes que con la piel quemada andaban por ahí. Miedo a rozarlos y al grito. Miedo a mi propio dolor. Miedo a mi miedo causado por el grito. Miedo a la culpa por haber tocado la herida sin querer. Más miedo que el tirano me daba esa gente rota, pegada con curitas, vivo resto de las atrocidades del tirano. Miedo a las sombras vivas y a su espacio en medio de lo que seguía vivo, recobrado cuando ya las daban por muertas y no quedaba nada de lo que había sido su lugar antes del dolor. Pero es un miedo antiguo que recuerdo ahora que se extinguieron. Tarde, entiendo, que gritaron de ese dolor hasta morir. Pero no del dolor original, sino de la copia. El dolor del roce los mató. Los matamos nosotros, que alegremente, tontamente, andábamos por ahí hasta que saltaba el grito y nos mataba también a nosotros. ¿De eso querías hablar? Sí, y de la bronca que me daba haber tenido que cuidarlo de su dolor, cuidarme de los gritos de otros a quienes otros habían herido, no yo. Y sin embargo, era conmigo que se le agarraban, en plural. Pequeños burgueses, hijos del proceso, caldo gordo a la dictadura les hicieron con su individualismo. Años pasaron, me mezclé con ellos en la historia, revoltijo de huesos,
en la fosa común de la costumbre, bajo la nueva mirada desinformada, oblicua, de quienes en la confusión me ven ahora como parte de aquello. Extremistas, subversivos, con su rebeldía trajeron la desgracia. Y ante estos otros gritos, ¿cómo explicar? Ya sin escucha posible, ¿a quién explicar? Que no trajeron la desgracia y no fui de esos, ni de los otros. No hubo 2 demonios, ni una guerra, solo gente, mucha gente asustada, enojada, torturada, demasiada gente en este territorio y ahora hay menos. ¿Cuántos menos? No sé, no los conté. ¿Esto querías decir? No, pero esto es lo que salió. ¿Y qué gana habiendo leído este poema en tiempos tan oscuros, ahora que está de moda la crueldad? Nada, y tampoco es un poema. Vamos a seguir. Qué bueno es presentar poetas que no son solo poetas, sino que además son amigos. Bueno, ahora le toca el turno a Marcelo Cutró. Desde 2017 hasta el 2024 integró la dirección junto al escritor Patricio Raffo del sello editorial CR Ediciones. Publicó los siguientes libros de poemas: Los lugares con noche, de la editorial Entrepierna, del Sábalo, de Rosario 1993, Santa Isabel, con la editorial Lanzallamas, en el 2023, Espina de Agua, con ediciones en Danza, en 2008, y Rumania Santa Isabel, con ediciones en Danzas, en 2012, 19 Casas Blancas, con CR Ediciones en el 2021, y en coautoría con Patricio Raffo, La Edad del Mar, en 2021 también. Obtuvo el segundo premio del concurso nacional del cuento de amor Silvina Ocampo. Amé 18 veces, pero recuerdo solo 3. En 2022, junto a un grupo de grandísimos poetas, integró el equipo curatorio del Festival de Poesía de Rosario, y en 2024, junto a la querida escritora Sandra de Santa Cruz y Dana Visione, integró la primera entrega de la prestigiosa colección, bueno, ustedes sabrán disculpar, Menage a Trois, no sé cómo se pronuncia, de la esa es mi nivel de la editorial CR Ediciones, así que un fuerte aplauso para... Hola, hola. Muchas gracias a todos por estar aquí esta noche tan bonita. Muchas gracias a Elian Turrione por la convocatoria, a sus compañeros, a Tegan y a Aymara. Gracias a Juanito Vigliari por alojarnos con su abrazo de siempre. Gracias, es un honor compartir esta lectura con tan hermosos y prestigiosos compañeros. Es una noche muy buena. Vamos a leer. De la famosa colección Menage à Trois, señor. Voy a leer un par de textos. Entrar en la imagen, pagar por el peligro de la herida, enfrentar la noche, su hablar sereno, alrededor del ojo, hojas zumbando. Bajo esta luz, un círculo de insectos indefensos. Un pacto me desplaza por calles sin estrellas. El cielo ha manchado mi camisa. Salgo de un bar, busco otro. Los colores del whisky se aferran a mí. Cerca de la rotonda hay una casa. El patio alborotado por el baile. Las voces numerosas. Son ellos, recién casados. Mi madre, mi padre.
Nadie me reconoce, salvo los muertos. Llueve en Bruselas. La coreógrafa, con voz lábil, divide. A gauche, a droite. Decide seducir. Libre de abismos, marca espacio donde los cuerpos riman, miran, se esquivan. Miles Davis llega tarde, unifica. Sus dichosos colores perfuman el salón donde ensayamos. Escribir movimientos reanuda sombras fundadas en la infancia. A Julia Coutrot Milán. Comienza el mundo. Pintás un día descascarado, naranja y rojo. La voz del viento antes de convertirse en imán. Percibís esa luz que hay en el agua, su expresión gráfica, los colores que adquieren los objetos de playa cuando el mar oscurece. Aún no he nacido. Una cinta sagrada une el poniente. Esos hilos chillones de la tarde. Al rato, ladridos negros, cedros fugándose. La doble luz del cielo se contrae. Precede a las promesas que infatigables dioses conceden o desmienten. Es verano. Lo primero que vi no fue mi nombre. Cuando ocurre en los ojos el pudor de otros ojos, algo insiste, insinúa. No fue en Nueva Orleans, fue en Wilray, un atractivo pueblo al sur de la provincia de Santa Fe. Mi abuelo fumaba y bebía ginebra en la barra del club cultural. Creí en su sombra, como en el blues que, brillando ahora, ese bullicio de la escena, devuelve la mirada de un hombre alto, negro, excavando en la luz. Y para terminar, un texto que se llama El último mensaje. A mi madre, María Eva Martínez, in memoriam. Ruge la luz y deja una aureola, un cuchicheo. Oigo las persianas de los otros departamentos cerrarse bruscamente. Salgo al pasillo. Pese a tanta claridad, no hay sol. No sé qué hora es. La puerta de calle está abierta. Un silencio apretado, como el de una hoja en blanco, parece vigilar todo. De repente ingresa. Su rostro inconfundible no es el de las fotos, no es el que suele aparecer en sueños. Tiene esa luz directa, propia del éxtasis, del riesgo, del milagro. Su atuendo, sí, luce impecable como siempre. Lleva un traje de pollera y saco color crema con botones oscuros, el cabello recogido. Rápidamente comienza a hablar. Su voz delgada quema. Mi repentina torpeza me acerca. Sabe que estoy escribiendo un texto sobre ella. Estoy a medio metro de distancia, a muchas páginas de cualquier certeza. Dice que le gustaría eliminar un párrafo de su último discurso, que por razones obvias ya no puede. Pide que le transmita esa corrección a los compañeros. Al terminar la frase,
Todo el volumen de su pequeño cuerpo parece no hacer pie. Se toma el cuello con su mano izquierda. Balbuceo. Tengo la boca seca. Intento sostenerla. Estiro mis brazos. Dice que no me preocupe, que es por la morfina. Cada vez que menciona ese acontecimiento le vuelve algo ahí. Absorto, miro esa silueta. Tomo su otra mano. Tiemblo. Está fría. Se incorpora. Retoma la palabra afirmando algo que ella suponía y que con el tiempo confirmó. No siempre Dios está cerca de los humildes. Un brillo espinoso se apodera de sus ojos. No llora, repite. No debería estar ese concepto en mi último mensaje. Me concede una sola pregunta antes de irse. La formulo titubeando, como es de suponer. Dice que al general no lo vio nunca más. Muchas gracias. Hola. Bueno, gracias a todos por venir, gracias a la invitación de Elian para este ciclo, a Pablo que siempre, por supuesto, nos recibe de una manera extraordinaria ya a esta altura, que además nos corta el pelo. Bueno, esto se mueve poquito, ¿no? Bueno, yo voy a leer algunos poemas todavía no publicados en libro y después un par de mi libro publicado a fines del 2023, Mar de Fondo. Este se llama El invierno. Temprano, casi sin luz, me llevaba el frío y mi madre, cuya silueta en el tornasol seguía a la escuela helada con bancos de madera rugosa y en el mío, grabada con sintaxis explosiva, me tocó en la puerta del baño y no pude volver a clase. La sarga picosa de los pantalones quemándome las piernas, las medias cortas y los mocasines de hacía 2 veranos, cuando el viento de junio se encarnizaba en mis orejas desnudas. Con mis dedos helados acariciaba el cauce de las letras de esa frase y con el brazo la tapaba cuando la señora O'Cormons me miraba con sus ojos irlandeses llenos de furia, su piel rubicunda volviéndose cada vez más roja. En esas cuadras ásperas había un diariero manco voceando «El diariero», mientras arrojaba diestro bajo las puertas 1 o 2 ejemplares de los matutinos capitales y la ráfaga de su figura montaba otra vez la bicicleta con canasto dándome tiempo para sacar los diarios que no habían logrado atravesar las puertas y abultar el portafolio con ellos que eran el pan de las tardecitas para masticar el hecho espeluznante de una madre incendiando sus pobres piezas con ella y sus hijos adentro en el incógnito tiro suizo. Después me asomaba a otros sortilegios, cuando me llevaba sus lápices, sus gomas, la sedosa bufanda en un descuido de su mirada inquieta y altiva, ya mareado por su voz de nena inmortal y con el tesoro oculto en el patio que nos dejaba todos 15 minutos después de hora, cuando la señora Cormons pedía por el culpable, blandiendo su puntero finito como un estilete, afirmando para ella misma: mis alumnos no son cobardes. Y apenas la luz del día se quedaba sin vida
y las ventanas lloraban su calor interno, inclinado como un sauce calentándome las manos sobre un gran metal, recortaba las palabras con esmero de tipógrafo de los periódicos aplastados, sintiendo el olor agrio del puchero de gallina cocinándose a mi lado, para armar la frase parecida a la de mi banco, muriéndome de deseo, con la bufanda apretada entre mis piernas y deseoso de que ella supiera que era yo quien me quedaba con sus cosas y deslizara por el grabado de mi banco sus divinos dedos. El cielo ocupado. El ataque omnipotente surgido de una orden ocupa el cielo y cualquier oasis, en el medio de los enclaves rodeados de desierto, y tiñen los muslos de rojo mientras el llanto pequeño se hace grande. Una tras otras se fabrican mentiras y rumores se esparcen como las minas dispersas en cualquier atajo, porque hacen falta cada vez menos testigos para prolijar la muerte en un papel. Solo se trata de someter con una antigua y simple violencia, porque ¿qué buscan los que profanan vidas y dejan opacas y corroídas las ciudades tras el uso común de las armas de destrucción masiva? Ya no queda alma en esos arrasamientos que pueden guardar algún secreto. Borran las memorias para borrar la ofensa. ¿Cuántas costillas menos quedan en ese cuerpo ulcerado que apenas respira? No hay antiguas discordias que excusen la metralla infinita que deja el viento salado y la ciudad sin sombra. Alguien dijo: se trata de matar al indeseable que nos roba el paraíso. Y si el indeseable fuera el mismo que provoca la estampida y la fatal caída, abrir fuego sobre la ciudad y la franja, sobre la multitud que tiembla con la hambruna, abatir con eficacia cualquier silbido o respiración, apuntar al cuerpo en harapos para que no se vuelva a vestir, ocupación y crimen, los pilares de la limpieza étnica, porque hay una ley inventada que legitima el delito abominable de las esquirlas desparramadas, tenebrosamente parecidas a las púas de los alambres de los campos de exterminio. Van a ser un poquito más densos que los anteriores. No para pegarse un corchazo, pero bueno. Los pibes estragados. ¿Con qué colores sueñan los desahuciados en la náusea de sus gargantas secas, ya sin lágrimas para humedecer el tiempo que juega, un rulo de ademanes inútiles? El desquicio espera en la esquina de los barrios perdidos y en las casuchas que se tragan pibes, desgarrados de extrañeza y frío, sus ojos asomando por un ventanuco. Son niños fáciles que jamás tendrán una última palabra, cuando el espanto los golpee con un disparo artero y quiebre sus huesitos débiles. ¿A quién le importa el simulacro de sus vidas, el horror 24/7 de vértigo y vacío y un silencio de muerte llamándoles en la madrugada? Ellos son los que caen sin saber, y porque han caído miran atónitos el cielo de la noche, negro y sin estrellas, mientras fuman basura. Les han retirado la palabra, les inventaron un lenguaje que ya no parece humano. Todo es potente, divergente, engatusado, todo dura un segundo. En soledad y en compañía, en la lima, el flasheo, el horno, la lija, la gorra, la fisura, ya la parte maldita exige lo imposible, lo ilimitado, dentro mismo de su más cruel finitud.
Son pibes apropiados, agujereados por el matón y el capanga, y por cualquiera. Fueron ocupados, se volvieron fuerzas productivas de su propia destrucción. Porque sobran no hacen falta, arrojados al inconfesable lugar del servilismo, condicionados, vigilados, cuerpos muertos antes de estar a merced de sus ejecutores. Bueno, como les dije, voy a leer ahora un poema de mi libro de fondo que se llama Los Andantes. El frío de la noche paraliza el humo de los cigarrillos. Ellos parecen esculpidos por el fuego, donde se asan los camotes. No somos gente de campo, pero lo parecemos. Estamos aquí como mendigos, dijo la muchacha, que nunca hablaba, dueña de una serenidad bestial. Pronunciaban sus palabras porque tenían que vivir y levantaban los brazos hacia la luna llena que iluminaba sueños desafortunados. Huérfanos esperando que la lluvia fuera un manual de instrucciones para lavar sus heridas. Pese a las pieles ajadas y las humillaciones, tenían presentimientos mágicos mientras tragaban en silencio. Algunos tenían perros y querían protegerlos para siempre. Embajadores de mates y sartén sin mango, confiándose secretos inútiles. Descolgándose de los trenes, corrían cuando el fuego les avisaba que ya no serían uno para dormir a la intemperie. Qué escondidos llevaban su dolor, y todavía se mostraban con rumbo cierto, y hasta podían acariciarse los hombros cuando el amor los apartaba de la soledad. Había pasado tanto tiempo desde las plegarias de la infancia. ¿Qué harían si alguien les mostrara otro camino? Se apartarían, ya no creían en quienes ordenaban las vidas, con sus manos marcando el tiempo, distintas a las de ellos, llenas de espinas y hasta tiznadas de tanto cubrir el fuego para calentarlas. Se internaban en la noche para sentir el mundo bajo los pies, para sentir el filo penetrante de aquellas espinas. Eran compañeros yendo tras las huellas de otros que junto al río renovaban la locura frágil que los hacía imitar el vuelo de los pájaros, descontando que sirviera para algo. Si allí nomás estaban los fuelles de los trenes, servidores de rutas y atajos, de cosechas y túneles, resistiendo a la yuta que los molía a palos cuando cubrían al que pide monedas. ¿Cuánto tiempo recuperado al ocio vergonzante de buscar la vanidad como una piedra preciosa que finalmente quema? Ya arrojaron esa piedra sobre las espigas amarillas mientras fumaban contemplando un camino donde era innecesario desbaratar al enemigo porque desaparecía con la última voluta y el bufido de la estrella del norte. Este se llama La lluvia cerca. Te sorprenderías de saber lo que me ha tocado el corazón. Quiero decírtelo sin temblor alguno, ni alterar ninguna frase. Sé que estuve lejos de lo que amé, no me alcanzaba nunca la luz del amanecer para apaciguar el pasado. Con desesperación y sin heroísmo estuve solo entre todos e intenté que los sueños no se rompieran para siempre. Esperé mucho tiempo la oportunidad de correr liviano sin que me pese el cielo monótono, mi pobrecita y jadeante alma. Qué opresoras mi timidez y mi cobardía, qué solemnes mis miedos y mis reverencias. Mi amor estaba mudo, se disolvía anónimamente. Quise dormir otra vez a la luz de la luna, si nunca esperé develar otra cosa que
mis desilusiones inaugurales. Ahora oigo una lluvia suave, mientras me sumerjo como un pez en el agua olvidado del anzuelo que rompió mi boca. ¿Te lo puedo traer un poquito de agua? No, un poquito de agua. Bueno, va el último, es cortito y en todo caso casi de distensión sería este poema. Se llama Rescoldo del tiempo. Nunca se encuentra un lugar definitivo para cuando los brillos del amor se quedan sin estrategia y las cartas permanecen sin responder. Y aunque trate de decirte que soy un hombre distinto, que ahora perfecciona su melodía, siento la hora de desandar la madeja, recordar cuando una vez te vi llegar, entrar por la puerta iluminada y decirte que esta era tu casa y vos que te quedabas. Alentarnos. ¿Tenían que resolver lo de la luz todavía? Sí. Ahora sí, si me cambian el efecto de la luz cuando estoy leyendo, no. Ya no estoy. Conozco. No. Esto es un sketch. Bueno, muchas gracias a... ¿Es Elian o Elian? Elian. Bueno, no, porque Elian me suena a otra cosa. Hoy me corrigieron escuchando. Muchas gracias a Elian y al resto de los chiques y las chicas y los chiques y todos por la invitación. Es muy lindo estar acá. Realmente me sorprendí, digamos, no de la peluquería, sino de hoy precisamente cómo una lectura puede hacer que uno se sienta tan feliz. Voy a leer unos comillas. Está en un libro que no está editado. ¿Se escucha? Sí. Todo nombre late su estrella. La oscuridad es una de las formas de la luz, su corazón. Así pasé toda la noche tendido, los brazos en cruz, acunándola. Por la mañana estuve en el patio, enfocado en los gritos que corrían negros entre los rayos del sol. Lo que te apaga te ilumina, dije. La sombra es el centro de un cuerpo y también su más allá. Como un agujero me he hecho respirar lo azul. Río de dos aguas, color del vacío. Aquí todo nombre late su estrella. No sé de qué cuerda. El viento plateado de la noche doblegaba las ramas de los eucaliptos en el bosquecito del parque. Yo me detuve y empecé a escuchar el soplido del órgano, multiplicar 1000 veces sus tubos en las vainas de las hojas. Por dentro, a contratiempo, mi respiración raleaba. El ritmo abría en el azote del metal un círculo de agua. Entonces, ya no eran los árboles los que cantaban, sino el mar mismo de la infancia sobre el muelle. Yo braceaba para tener más flote. Nada por debajo, nada por detrás ni por delante. Y arriba, solo negrura. Sin embargo, nunca me sentí tan dueño del tiempo como en ese aleteo, mariposa mientras alguien tiraba de no sé qué cuerda y aflojaba los nudos. Hemisferio al otro lado del barco. El hombre al piano es Bill Evans. Fue hace 50, 60 años a oscuras, en el estudio, la cabeza reclinada, como un ángel roto, y sin embargo, ahora acá, junto a mí, en el parlante, bajo el árbol, toca las notas necesarias
para que la luz se pliegue a sí misma entre las hojas. Qué finura, qué destreza esta manera de fugarse, esta manía de pasar y que el instante valga tanto como el cielo, allá en la altura. Manifiesto. Apenas movida por la brisa, la rama de palmera sacude la mano. Se eleva y cae para decir estuve acá. Viene de ella y viene de mí la mano de palmera, la hoja corazón. Pulsante, estremecida, escribiendo en el azul el trazo verde ola. Y después solo sombra, reseca, flecos por el tronco. Después, solo eternidad. Calculo que la mayoría alguna vez pasó por acá, pero bueno. Gran Garaya Polo. Gran Garaya Polo. En el centro de la fuente, entre rampas y cocheras, uno puede ver al dios semidesnudo, pensativo mientras avanza hacia nosotros sobre el agua, celeste de azulejo flotando en el rectángulo de luz que cae sobre él y lo desplaza, del mármol hacia el haz de turquesas y caobas. En la ciudad nadie sabe por qué ni para qué alguien lo puso en la negrura de un fondo con olores de aceites, monóxidos y hongos, en vez de darle un parque, un templo, un cielo. Pero ahí está en el torso olímpico, la cabellera, algo corta para el linaje, lo esbelto de los brazos, las piernas, haciéndole frente a la garganta oscura de un edificio sin estilo. Durante años caminé por Sarmiento sin atreverme a mirar por miedo a que el tiempo borrara la impresión y me arrojara el desencanto, pero recién unos amigos más jóvenes lo señalaron. Al final del hall, un resplandor rojo como de película de Lynch, abrazando el cuerpo, elevándolo tumefacto, envejecido por la edad y sin embargo, en el asombro ajeno, el chispazo vital, aquella luz, aquel color. Ningún quiero. Mirando el árbol, soy el árbol fuera del árbol. También soy yo más allá de mí, donde puedo estar, donde puedo ser. Ningún quiero. Mirar, trazar, enraizar lo que se ve en lo que es. Tantas hojas, tantas palabras batiéndose a la par. Música ingobernable, indescifrable, salvo a la distancia de ser lo que se mira y es mirado. Ojo, cuerpo y árbol, encadenados por la luz, el lamento universal. Undercurrent, que es el título de un disco de Bill Evans. ¿Qué hay en las manos del pianista sino el estruendo de la paz? Las notas arrancan al silencio, o más bien son alzadas desde el fondo, como criaturas que se despiertan y brillantes los rostros en las teclas, dan contra lo negro aunque solo sea el sueño en los oídos. Esta es la paz que no renuncia, un hilo infinito punteado en la locura, unas ganas de aletear golpe por golpe, alas teclado, blancas plumas. ¿Qué hay en esta luminosidad que se respira? Alguien se levanta, del letargo tiene el alma de un pez, recién nacido el celeste de su bondad. Querido Gilles, si los girasoles de Van Gogh, solo que el tiempo hizo con él, ¿en qué debería convertirme? Una rama de palmera, acá en su sombra sobre el gris de la pared. Estas líneas quebradas, página, oído, mano, virome derramándose en lo blanco, pentagrama desfondado, pulso, de lo que vive detrás, delante, debajo de mí. ¿Será el hocico de la perra, acariciado de los bigotes, desmembrados de la cara,
danzantes de brillo y de luz que recorta la ventana, rectángulo feliz. El suspiro de materia, el colibrí entre las flores, párpado, murmullo, seda sutil. Primera hora, de la casa al trabajo y altos eucaliptos. Buen día, dicen, y sus flamas crujen en lo alto, con ahínco de cotorras. Buen día, y una pira como zarza alienta el celeste del aire, pero sin fuego. Es que hay viento en las cosas, amándose, y por las veredas un espejo roto en cada charco. El universo, despierto de estrellas, se agacha para mirarse. Si bastaran las horas, si la ronda del sol, si todos de la mano, buen día. Bocinas de bemoles metálicos y oído afónico trepan y arañan peces que boquean la vieja superficie ingrávida. Buen día. Millones de ustedes al filo. Estos son los años. Muchas gracias. Voy a leer poemas de un poemario que salió el año pasado, que se llama Mi vida falta, que no se presentó, así que podría tranquilamente ser esta la presentación. ¿Por qué no? Bueno. Darle forma a lo que no se dice es un tiempo atento que atenta contra pensar lo que quiera. Darle una incógnita para siempre, un telón donde pueda imaginar la separación. Dame lo invisible, como una gota que cae y traspasa la fisura de mi casa. Dame un invierno crudo para quejarme de lo que no tengo. Dame lo que enciende el instante en que se apaga la vela, para seguir viendo en las paredes las sombras de las obras de mí. Nada me define, ni aunque vayas hasta el hueso, ni aunque opines de una espina que te quedó de mí, ni aunque yo responda a tu pregunta, nunca seré quien pensás que soy, porque lo que dije hoy, mañana, se vestirá de un recuerdo impreciso. Es tanto lo que cambio que te asusta no poder cambiar como yo. Siento que perdí los trapos que colgué la tarde del domingo, cuando el sol partía un poco la tierra. Ya era otoño, pero nada se asemejaba. Refregué unas cuantas bombachas amarillentas. Para emblanquecerlas, les eché lavandina diluida en agua y las dejé unas cuantas horas. Siempre que dejo algo que necesita un tiempo, el reposo es eterno, porque me olvido. Bueno, para Violeta, mi hija, propagar las caderas. Ya no había lugar para tantas patadas. Dar a luz, como también podría mejor decirse, traerla. Yo solo hice la fuerza que me corre a la sombra y me empuja a una claridad con la que puedo percibir. Pero la luz sos vos. Abrazá cada parte de tu instinto. Dibujá sobre la nada el misterioso espejo de una misma. No invites a nadie,
ni te invistes de nadie. Pasa sola el día. Aprende a morirte de tristeza. Proyectá desde un balcón otro mejor balcón cualquiera. Imagina que saltás y caes bien. Deja marcado un libro con virome para abrirlo e identificarte más allá del tiempo. Tratá a las cosas como cosas y a vos como vos. Inmortalicé a mi abuela durmiendo la siesta. Me abrigo de algún verano que haya sido más bien el comienzo de mi forma de sentir. Cada sonido es el destino que ya viví. Palito, bombón, helado y un grito para retroceder al heladero. La tarde tiene el cielo de la ropa seca y el gusto a posibilidades. Solo para rosarinos, abrazame hasta que aprenda a cruzar Sargento Cabral y el río. Cuánta nostalgia en el TDK, en tu cinta VHS, en las tardes de verano que nos ahogábamos con el turbo naranja y blanco. ¿Qué nos importaba el calor si a las 15 horas nos dejaban salir a piletear la calle? Extraño un amor que fue sin tocarnos y nada más. Nadie sabe del amor de cartas. El olor a carnaval, el patio de la abuela todo mojado, la hora de la merienda con el squid de banana, la pelopincho celeste, turbia de tanta entrada de gente. El tiempo es quieto como la película La Ciénaga. La Coca-Cola de vidrio en la vereda del kiosquito de Quintana. Y el futuro, que creí, era eso. Me escondía en el ropero para no ver gente. De chica, cuando la tarde parecía abrumarme, tenía ese lugar sin luz, manteniendo un plan conmigo. Aunque mamá me llamara para tomar la leche, no saldría. No rompería por nada del mundo ese silencioso pacto de enunciarme a solas. Conviví con el silencio de los vivos, la voz esfumada de los muertos, una parte mía perdida y hilvanada con la nueva. Aunque todo se reproduzca, la esencia está en cada capa de supervivencia, de los días fríos que se empañan con la melancolía que perfora el pasado para hundirnos en un estado de coma. Olvidar nunca, perdonar, bueno, siempre. Aunque no vaya a ser como antes, aunque no tenga la sonrisa del porvenir, quizás haya aprendido a la fuerza a enfrentar la verdad, por caprichosa y transparente, para decir que no miento, para seguir el hilo de lo que cosí, para que se me vea, para que se me sienta. Gracias. Hola, buenas noches. ¿Qué tal?
Casa tomada. Parafraseando a Julio Cortázar. Aquel invierno nos habituamos, Irene y yo, a persistir solas en el miedo, lo que era algo lógico, pues el deseo siempre es un lugar solitario. En febrero regresé a mi país, todavía era verano, y una mañana escribí un poema sobre nuestra flamante amistad. Ahora, 8 años después, y a 10.000 kilómetros de mí, Irene camina, llora y fuma. Con sus piernas largas, vestida de negro, va de acá para allá, de una punta a otra del departamento, de una punta a otra de Barcelona. Irene camina, llora, fuma y se aparece en mis sueños, siempre triste. Quisiera abrazarla. Irene camina, llora, fuma, se aparece en mis poemas y sonríe. Argentina, 1983, o un poema sobre un poema fallido. Un día escribí un poema sobre la democracia. Un poema que hablaba más de mí y de mi angustia ante el fascismo que de ella y de su magnitud y fragilidad. Lo escribí para una convocatoria, para una antología de la que quedé afuera. Lo leí en algunos eventos y supo gustarles a los de mi generación, los que nacimos y crecimos con ella. Hubiera querido escribir una gran metáfora del poder del pueblo cuando se organiza y lucha. Sin embargo, escribí sobre la amenaza de perderla, sobre lo cerca que siempre estamos del pasado. Inspiración. Siempre que leo a una poeta nueva para mí, la googleo para saber si tuvo hijos, si vive o a qué edad murió. La mayoría sí los tuvo, entonces me pregunto cómo hizo para escribir tantos poemas. Leí que Blanca Varela perdió un hijo en un accidente aéreo. Pensé, ¿cómo hizo para seguir viviendo? Es raro de explicar, pero la poesía, que puede hacer todo más intenso, también puede aliviar. Blanca escribió versos como murió la araña que tejía el tiempo. Yo apenas puedo decir, en la terraza de casa hubo una araña suspendida en su tela durante meses, inmóvil ante nosotros hasta que un día desapareció. Blanca murió en Lima a los 82 años, el doble de mi edad entonces. Fue inevitable preguntarme si viviré otros 41 años, que me parecen un montón, pero a la vez son nada. Nostalgia del poema. Quizás algún día vuelva a las noches de ritual, cuando el vino y la poesía eran el motor. Quizás alguna noche el viento sople más fuerte y pueda decir algo de las hojas que vuelan y vuelan, de los murciélagos que ya no acechan, o de la lluvia que tanto amo. Quizás pueda sentarme de noche en verano en un patio, fumar un cigarrillo, mirar las luces de la ciudad, sentir el calor en los hombros, y que eso sea para mí un bosque oscuro, un bosque peligroso en el que me gusta perderme sola. Entonces quizás pueda escribir de la noche en que nos conocimos y de tus ojos que me atraparon y me hicieron verte tan lindo, tan joven, tan vivo. Escribir también de aquel bar con nombre de libro que demolieron y poder decir que demoler es evitar la ruina, es hacer eterno. Quizás pueda también hablar de todo lo que vino después, que no es mucho, pero que para mí es la vida entera.
Primer poema. A los 14 años le escribí un poema a Pablo Neruda. Leía a Neruda porque en casa estaban sus libros y porque todavía estaba de moda como Benedetti o Pizarnik. Yo estaba fascinada con ese señor de boina al que veía en fotos grises, caminando por la orilla del mar o abrazado a Salvador Allende. Admiraba a ese señor que antes de que se lo llevara el cáncer y la injusticia se preguntó: ¿qué dirán de mi poesía los que no tocaron mi sangre? Conmovida quise responderle y me salió un poema, quizás mi primer poema. Yo no toqué tu sangre, decía. Yo no puedo recordarte, me lamentaba, realmente me lamentaba. En esa época me gustaba un chico de mi escuela que no tenía nada de poeta, aunque en algo se parecía. A veces usaba boina y siempre estaba triste. En el 99 fuimos a Chile con mi viejo, conocimos sus 3 casas y le llevé el poema a Isla Negra. No me animé a leérselo, me dio impresión leerle a un muerto, pero lo dejé en su tumba, al lado de Matilde y del mar. 20 años después volví, esta vez con mi compañero. Para entonces el feminismo ya había cancelado al poeta que alguna vez escribió: no puedo apartar mi voz de los que sufren. Y el aeropuerto no pasó a llamarse Pablo Neruda, pero tampoco Gabriela Mistral. Aquella vez no quise bajar a su tumba, me daba tristeza el paso del tiempo, ver las horas, las olas, ir y venir, yo también. Y él, que supo proclamarse capitán de la tierra, siguiera ahí quieto. Ya me iba yo cuando escuché desde el mar su voz ronca que corría hacia mí como un caballo junto al viento.